Reka tuganire tureba video abanya-Iran bashyize hanze mu kanya. Murabizi ko abanyamerika bamaze igihe bavuga ko bashobora kugaba ibitero ku banya-Iran. Abanya-Iran nabo bamaze igihe muri campaign yo kwerekana intwaro zabo nshyashya, air defense system nshyashya, ariko iyi video nk'uko muyibona ni video ibereka Iran yo munsi y'ubutaka. Narababwiye nti abahutis ntushobora kubabona, n'ibikoresho byabo ntushobora gupfa kubibona. Murabibona neza ko muri Gaza Netanyahu aragenda agahiga Hezbollah akabahiga, Yemen agahiga Hamas akabahiga akababura, bajya kugurana imfungwa, hakaza abasore ba Hamas b'inkorokoro, ubona ko nta kintu bigeze bahura nacyo nk'intambara tubona muri Gaza. Ibyo ni nako bigenda muri Liban iyo abanya-Israel bagiye guhiga Hezbollah, ubona ko ni ibintu bibagora cyane kuko abangaba barubatse imihanda munsi y'itaka. Ni ibintu bigoye cyane. Bivugwa ko iyi mihanda yubakwa n'Abanyakoreya y'Amajyaruguru, aba-enjeniyeri b'Abanyakoreya y'Amajyaruguru, kubera ko ni experience bavana muri ya ntambara yabo yamaze igihe, yari irimo n'ay'amayeri menshi cyane. Murabizi ko nabo inzira zo munsi y'ubutaka ni inzira bakoresha cyane. Ariko mu by'ukuri nitugaruka kuri iyi video y'abanya-Iran muri kureba, murabibona ko ibyo Donald Trump avuga ko azagaya ibitero ku banya-Iran, akaba yasenya intwaro zabo, ntabwo wamenya ahantu zibitse. Ntabwo wamenya ahantu zibitse. Iyi mihanda murabona ko ni imihanda, ni ibirometero n'ibirometero. N'indi isi iri munsi y'ubutaka, n'indi Iran munsi y'ubutaka mu by'ukuri, ku buryo ushobora no gusanga na Iran iteye imbere iri munsi y'ubutaka. Kuko nimureba iyo mihanda murabona ko ntabwo ari umuhanda umwe, ni umuhanda ugenda ukagenda uhererekanya n'indi mihanda, ukagenda uhererekanya n'indi mihanda. Abanya-Iran rero bikomeje kuvugwa ko bageze ku ntwaro kirimbuzi. Iyi ntwaro ntabwo yaba iri ahantu hejuru y'ubutaka, ntabwo yaba iri ahantu abanya-Israel cyangwa abanyamerika bashobora kurasa mu buryo bworoshye. Mu by'ukuri ahangaha iyi mihanda iri, ugiye ahantu intwaro kirimbuzi zibitse, menya hari ama-esikariye yo kubanza nanone ukongera ukamanuka hasi, ukamanuka hasi ugatambika ugakata, ku buryo ni ibintu byagorana, ni ibintu byagorana kumenya aho intwaro z'abanya-Iran ziteretse. Kandi nk'uko twabibonye, izi ntwaro ntabwo Iran igitangaza ko yazigezeho, kubera ko idini yabo ntabwo yemera izi ntwaro. Ikindi kandi na pressure y'amahanga yahita izamuka cyane. Abanya-Iran ntabwo barashaka iki kintu, ariko umuntu wese uzabashyiraho intambara ajya amenya yuko Iran ni igihugu gikomeye kuva kera mu myaka ya kera. Ubu ngubu ugiye ku rutonde rw'ibihugu bisohora aba-enjeniyeri benshi, niyo wahera mu 1990 ukageza uyu munsi, Iran ntabwo iri buve muri top 5. Iran ntabwo iri buve muri top 5. Ni ibihugu bihora biyobowe n'Uburusiya kuva Vladimir Putin yaza. Haciyeho nk'imyaka itatu ari gushyira ibintu ku murongo, ariko nyuma y'iyo myaka itatu Abarusiya bahise baza imbere mu bihugu bisohora aba-enjeniyeri benshi. Buri mwaka Abarusiya bari hejuru, Abanyamerika bo baratakaye. Ikintu rero gitangaje cyane kinerekana ko abanya-Iran bateye ubwoba, ni ukubera ko aba banya-Iran ntabwo bigeze bava muri top 5, bahora muri top 5. Icyo ni ikintu kivuze yuko bafite abahanga, kuko nimwumva ngo igihugu gisohora aba-enjeniyeri benshi, mujye mwumva ko kirayungurura. Muri ba ba-enjeniyeri basohotse, aba mbere bajya mu bintu birenze by'ibyogajuru, bakeneyemo abahanga babandi wakwita ngo ni abarema. Hari abahanga ubundi bagera ku rwego rwo kuba baba nk'abarema. Abo ngabo rero bajya muri bya bintu bijyanye n'ibyogajuru, ibintu bijyanye n'ubushakashatsi buteye imbere, bakagenda bakurikiza nivo. Nta muntu wihitiramo, bareba level bakakohereza aha, bakareba level bakakohereza aha. Ni leta igenda iba deploying ikurikije n'ubushobozi bwabo. Ibyo rero bituma ari inganda z'Abarusiya ziba ziteye imbere, ari ubushakashatsi bwabo n'aba-enjeniyeri babo, cyangwa se wanagenda mu bijyanye n'ibyogajuru. Murabizi ko Uburusiya kuva na kera nibwo bwageze mu isanzure bwa mbere. N'uyu munsi mu by'ukuri ugiye kureba, nubwo Abanyamerika bafite ibyogajuru by'ubutasi biteye imbere, ariko ni ikintu gikomeye cyane. Abarusiya baracyari ikintu gikomeye cyane mu isanzure, Ibyo rero nari mbikomoje kuri Iran. Iran ntabwo ijya iva muri top 5 mu bihugu bifite aba-enjeniyeri benshi. Iran ntabwo ijya iva muri top 5. Ubwo nari mvuze kuri Iran, reka mvuge ku kindi gihugu cy'Abarabu, ni igihugu cya Arabia cyane, igihugu cya Turukiya, ni igihugu cy'Abarabu kiba mu Burayi.
igihugu cya Turukiya kirimo imyigaragambyo iteye ubwoba kandi kirimo kugaragara, ntabwo Erdogan ari buze kuwumva, kuko Erdogan ejo yafashe ijambo n'ejo bundi riteye ubwoba. Ubu ngubu ba bandi bavuga ngo abadikitateri ngo ni ba Vladimir Putin, ngo abadikitateri bari hehe? Erdogan ejo yavuze ijambo mu by'ukuri abashyira ku ntonde abadikitateri bashobora guhita bamushyira ku mwanya wa mbere, kuko yaravuze ati bya bindi byo kwigaragambya mugahindura ubutegetsi, mukigaragambya ubutegetsi bukavaho, ibyo ngibyo ni ibintu bibarizwa mu mateka ya Turukiya, ni ibintu bitazongera kubaho kiboko. Ubu ngubu harimo kuba violence yo ku rwego rwo hejuru ahangaha muri Turukiya. Umugabo bita Erdogan mu by'ukuri yanze kumva abaturage be, yanze kubumva neza neza. Akandi gakuru umuntu yavuga ni uko abanyamerika barimo gutangaza ko bagiye kwinjira mu kibazo cya Hamas na Israel. Barashaka kureba ko bashobora guhuza Netanyahu na Hamas, intambara irimo kongera kuzuka igahagarara. Ariko nimujya kureba intwaro bamaze igihe baha Netanyahu, ubushobozi bamaze kumuha uyu munsi, ndetse unirata yuko afite support y'abanyamerika kugeza ku ndunduro, ni ibintu biri buze kugora guhagarika Netanyahu. Netanyahu agiye kwica abantu, agiye kwicisha abantu inzara, agiye kubicisha ibyorezo, ubundi abashyireho ibiro bizajya byandika abanyapalestina bashaka gusohoka muri Gaza bakagenda ubutagaruka. Ubu ngubu iyo ushatse gusohoka muri Gaza viza barayiguha abanyayisirayeli, inzira barayiguha, ariko ni ukugenda ubutagaruka. Barashaka kugenda bavida abantu buhoro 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 buhoro. Ni ibintu biba bibabaje. Buriya abantu bavuka muri Gaza bahura nanjye kuvuga ngo ni ubutabera, bwose ni ubutabera, ubutabera ntabwo buba ku ruhande rwabo. Bahura n'ihohoterwa rya rindi bigukoreweho n'igihugu cyawe, ntabwo mwabasha kubyihanganira. Nk'uyu munsi nk'u Rwanda, nk'uku nguku turi mu Rwanda, batubwiye bati kugira ngo usohoke mu Rwanda Abagande nibo bagomba kukwemerera gusohoka, cyangwa Abakongomani cyangwa Abarundi. Murumva ko twaba turi ku kagozi. Kimwe n'Abarundi babwiye uti gusohoka mu Burundi ni mpaka u Rwanda rubaha uburenganzira, baba bari ku kagozi. Igihugu kigomba kwigenga kuri ibyo bintu. So rero Israel yo igenga imipaka ya Hezbollah cyangwa se imipaka ya Gaza. Niyo wakwambukira hakurya murabibona ko bahana imbibi n'igihugu cy'Abarabu bita Misiri. Misiri yariye kashe nyinshi cyane, n'ubu ngubu iracyarya kashe nyinshi cyane. Murabizi ko Misiri ni kimwe mu bihugu bifashwa n'Abanyamerika. Buriya bije y'igisirikare cya Misiri yakira amafaranga menshi buri mwaka. Buri mwaka babaha n'intwaro nshyashya zinagezweho. Ikiguzi ni ukurinda Israel. Umupaka wa Misiri umupaka wa Misiri na Gaza ugenzurwa n'Abanya-Israel. Ntabwo ushobora kuva muri Gaza ngo ujye mu Misiri ngo Misiri yaguhaye visa, ntibishoboka. Ntushobora gufata amazi nayo agenzurwa n'Abanya-Israel. Barabatangatanze ahantu hose barabatangatanze. Akandi kantu navugaho, wenda ndaza kugakoraho inkuru yihariye ijyanye na operasiyo ya Suza. Ndumva ntabivuga muri iki kiganiro kuko hari amakuru arimo kujya hanze menshi y'ibyabereye muri ya operasiyo turi buze kugarukaho. Hano ahubwo nagira ngo nsoreze ku kavidewo. Ni akavidewo nabonye kansekeje cyane. Ako kavidewo ni umwana wari ari kuroba uyu umwana w'imyaka 10. Mwumvire ukuntu abantu bahaza abana, ni ukuri. Umwana w'imyaka 10 yagiye kuroba wenyine, yicara kuri ako kato muri kureba, aza kugasinziriraho. Akato karakomeza karagenda mu mazi, aza gukanguka ari mu mazi hagati. Ubwo yari ahuye n'abatabazi, ariko murabona ko ni n'umwana umenyereye amazi. Ibyayo byose biragaragara ko amenyereye amazi. Ubwo yari ahuye n'abatabazi barimo kumuvana mu mazi, ariko uhita wibaza ukavuga uti ibi bintu bibaho umwana w'imyaka 10 kujya kuroba wenyine? Njye mfite umwana w'imyaka 13 ariko sinzi ko namutuma kuroba. No kumutuma kuri butike mba numva nshaka kujyana nawe, kuko simba mbyizeye ko ari bubikore. Ngaho ndebera umwana uba wagiye kuroba. Biratangaje cyane. Njyewe nabibonye mpita nitekerezaho, numva kabisa hari abantu biba bigoye cyane. Hanyuma akandi gakuru nako gasekeje, ni uwo mukobwa wari wasohokanye na boyfriend wiwe. Murabibona izi telefone tugendana,
Izi telefone tugendana ni telefone mu by'ukuri zihorana ibibazo, zishobora kuba zadutera ibibazo ariko nanone mwumve ko impanuka tugendana nazo isaha ku isaha, ikintu kidasanzwe cyakubaho, niyo mpamvu abantu bagomba kujya bagenda biragije Imana kuko niyo byose. Uwo mukobwa n'amabuno meza rwose muri supermarket, agafone yagakubise ku kibuno, murabibona abakobwa i Kigali cyangwa se n'i Burundi n'ahandi hose menya ibi bintu mubizi, biharaje utuntu two gushyira telefone ku kibuno ariko aho ngaho murabona ibintu yamukoreye rwose, inyashi yarazitwitse, inyashi yarazitwitse yari zimazeho. Aka kavido narakabonye ndakabika, ndavuga ngo nzakazana aha ngaha kuri podcast tukarebere hamwe, murebe uburyo telefone buriya ugiye no kuryama byajya biba byiza uyegeje hirya y'umutwe wawe. Kuko ndabizi benshi bakunda gucomeka telefone ikaba iri hafi y'umutwe wawe, buriya wajya ugerageza ukayigiza hirya kubera ko ituritse nijoro icaginze, kuko bikunda kubaho akenshi amafone ari gucaginga, sinzi impamvu uyu nguyu byamubayeho atarimo kuyikoresha, ariko bikunda kuba amafone ari gucaginga kandi abantu benshi bakunda gucaginga, nanjye ndimo, nanjye ndimo, dukunda gucaginga fone tukazishyira hafi y'umutwe, ni ikibazo gikomeye cyane rero. Amahoro kuri mwese.